Prag y kodh dhe Gernowyon dyski Kernewek? An gorthyp yw sempel, drefen aga bos Kernowyon. Martesen yth yw Henry Jenner onan a'n gologyon ankevys a Gernow. Yth esa dhodho passyon a-dro dhe witha an yeth Kernewek. Mes y gemmynro yw moy es henna, ev a oberis erbynn pub lett kyn fe Kernow aswonys avel kenedhel Geltek, ha nevra ny vynna ev bos neghys. Yn gwir, den synyansek fest o Jenner. Lyveryas o ev dre nas, keffrys ha der alwesigeth, hag y argh varthys a skrifow ha lytherow a re dhyn blas a'n eghen a dhen o ev, hag yn y vewnans galwesik, hag yn y vewnans personel. Genys veu Henry Jenner yn Kernow, omma yn Sen Kolom Veur. Y das o an pronter teythyek. Omma avel flogh y klewas ev Kernewek rag an kynsa prys. Yn-medh ev, "Eus yeth Kernewek yn hwir? Rag henna, Kernow ov vy, hag honn yw ow yeth vy." Yth esa kerensa meur dhe Jenner a-dro dhe yethow ha Kernewek y honan, hag ev a aswonni yn ta an posekter a gennerthi tus dhe gewsel Kernewek avel rann aga honanieth. Mall o ganso ev dhe verkya na veu bythkweth oos nag esa nebes Kernowyon a wodhya nebes Kernewek. Jenner eth dhe oberi yn gwithti Predennek yn Loundres, may hwrug ev kavos dustuni an yeth Kernewek kansbledhynnyow koth. Omma, ev a dheuth erbynn nebes a'n tus an moyha posek a'y oos, a Napoleon an Tressa dhe Vyghternes Victoria. Dres an termyn ma, y teuth ev erbynn y wreg, Kitty Rawlins, dhyworth Heyl. Maner skrifa a'y lytherow a re dhyn ni vu a'y vewnans personek, an taklow a gara hag unadow. Yth yw kepar ha mires orth y blasen gales. Yth o keskowethyans a veur a bassion, ha pyth a sewya o kerensa gevrennys a vardhonieth ha lytherow kerensa yn runes ha Kernewek. An kopel a veu demedhys wor'tiwedh omma yn eglos an bluw Lannudhno, ha warbarth i a viajya yn efan a-dro dhe nebes a'n rannow moy dhe les a Europa. Gans y kowethyas Duncombe Jewell and Lewis, neb eth dhe kesvewa gans Aleister Crowley, ev a selyas an kynsa kowethas yeth Kernewek, o Kowethas Kelto-Kernewek. Ha wosa hemma, dyllo Dornlyver an Yeth Kernewek. Mes nyns esa taklow ow mos yn ta rag Kernow. Yn 1901, dre vras dre fowt a Gernewek kewsys, an Keskusulyans Pan-Keltek a votyas dhe dhelatya ervirans war eseleth Kernow. Skat euthyk. Ow hanow yw Ann Trevenen Jenkin. Ow hanow bardhek yw Bri Allen. My yw 24oyes ha 27 bledhynnyow, ha my a wrug dos erbynn poblow a wra godhvos lies aswon Henry ha Kitty Jenner. I a wrug mires war Henry Jenner avel hembrenkyas. Jenner a wrug konvedhes an posekter dhe kevrennow Keltia. Jenner a veu dynys gans an yethow Keltek erel, hag ev a veu gwrys Bardh an Orsedh Breten Vyghan. Ow tevnydhya y kestavow gans gwlasow Keltek erel, Henry Jenner a assayas arta kavos Kernow admyttys dhe'n Keskusulyans Pan-Keltek. Ev a wrug areth gans meur a bassion dhe brevi bos yeth yn few, ha lenna pellskrif yn Kernewek ow kavos gormola. An tro ma, ev a sewenis. Mes yth o prys mayth omdennas ev dhe Gernow yn 1909 y tallathas y ober yn ewn. Ev eth ha bos lyveryas omma yn Lyverva Morrep yn Pennsans. Ev a selyas an kevrysyans a Gowethas Kernow Koth, hag ev a veu gwrys lewydh an kesstrif ilow Kernow. Ev a devas omvyskys moy ha moy gans gwlasow Keltek erel, hag ev a veu gwrys Bardh Kembrek dhe Dreorci yn 1928, gans nebes tus erel dhyworth Kernow. Wor'tiwedh ev a selyas an kynsa Gorsedh Kernow y'n keth bledhen, ow mos ha bos gwrys an kynsa Bardh Meur a Gernow, yn unn gemeres an hanow Gwas Myghal. An solempnita a veu synsys dhe Voskawen Woon, hag yn unn ri grasow dhodho, an hengov a bes bys y'n jydh hedhyw. Ev o rebel, ha henn yw an pyth a garav a-dro dhodho. My a omglew gothus bos rann a wonisogeth Kernewek, ha my a breder yn unn omsevel a-barth an yeth. Ev a ros dhyn ni an gwir dhe omsevel a-barth agan gonisogeth. Ev a dreylyas Trelawny yn Kernewek, ha skrifa a-dro dh'y hunros ha'n hwans dhe weles hwarvosow dhe'n solempnita gonisogeth Kernewek, hag ilow a pub eghen, yn herwydh patron an Esedhvos Kembrek. Pur bosek yw dhe Gernow dhe vos rann an teylu Keltek. Ni a dhew erbynn lies koweth dhyworth powyow Keltek, Alban, Kembra, Iwerdhon, Manow ha Breten Vian. Ni a gesober dhe dhrehedhes agan amkanow Keltek. Agan henlavar yw hwegh pow, unn enev. Hemm yw kemmyn dhuradow Henry Jenner. Jenner a veu ynkleudhys omma dhe gorflan Lannanta. Diw vledhen a'y wosa, y wreg Kitty a veu ynkleudhys ganso. Will serve to introduce you to this rather fast party. Yth esa Kernow ow chanjya, yth esa tornyaseth ow tevi, ha nyns esa Bresel Nessa an Bys saw tamm a-dro dhe'n kornel. An yeth a veu gwithys yn few dres degvledhynnyow gans niver byghan a vodhogyon ha teyluyow omres. Mes, lemmyn, yma neppyth dhe les ow hwarvos. Yth yw an Gan Gernewek Bras. Tus a lever nag eus poynt ow kwitha Kernewek yn few, yth eson ow omladha kasagelyn, mes dell dybav, yma pur Jenner omma hedhyw, ha gweles 1000 den ow kana yn Kernewek yn glaw euthyk, gothus a via kemmys yn kowlwrys genen seulabrys. Meur ras! War y weli mernans, y leveris Henry Jenner y vessach farwel. Y hwrussa ev an gwella rag Kernow, kynth esa hwans gul moy. Mes y gemmynro a vew hwath. Unn jydh Kernow anfethys, Kernow Keltek yn hy holon ha Keltek yn hy gows, a wra omdhiskwedhes yn hy semlant, kepar ha bro mar Geltek avel an gwella ahanowgh, kepar dell veu bythkweth yn gwirvos.